Семенлени Исмайыл, «Мени аннямы къарт атасы». Алгъыш. Ашыкъгъан суу джырасын, ашыкъмагъан тынгыласын. Иги келин дарий дамха сайлатыр, аман келин борчун, харчын санатыр. Къозуну бакъсанг, къой болур, келин келсе, той болур. Келин келгенди башында джибек ауу бла, огъур бла келсин, ёлгенни сауу бла. Ой, келин, келин, ишлеб талмасын белинг, азмасын кёлюнг, бай болсун тургъан элинг. Иги кюнде келсин, ашхы кюнде келсин, умут этгенлеге да толу берне берсин. Кийген кийими акълы болсун, ол эки дуниягъа да татлы болсун. Атлылар ойнар арбазы болсун, бугъала бишер къазаны болсун. Тёгерегинде азаны болсун, андан да джууукъ базары болсун. Саманлары джаумлу болсун, ийнеклери сауумлу болсун. Этеги, дженги кенг болсун, игилеге, ашхылагъа тенг болсун. Къайын атасына, къайын анасына аман болса, бурула, джылай олтурсун. Акъылы, джигери болсун барындан да аламат. Хар джанындан да болсун рысхылы, табышлы, къайынларына да болсун намыслы, къайын къызларына да болсун адепли. Джукъну тенги да аман кёрмесин, андан уллусун ол келинчикге Аллах бермесин. Этген иши сёгюлмесин, сайлансын, кюбюрюне дарий дамха байлансын. Джашнаб джансын ташыгъыз, кийиклени мараучу болсун туугъан джашыгъыз. Бу къабакъны тёгереги алма, кертме, кёгетди. Тиширыуну игиси эр кишиге джандетди. От джагъада олтурсун акъ сакъаллы, айры тишли къартыгъыз, дуниягъа айтылсын атыгъыз.